Олонью 16-18 күннергер триумф арена тегер истебет тустуктарга Россия чемпионаты онны олаттарга бастырен күректеги болары турар. Сахасиреттен обсет өйденче бөгіс күттыға бүгін бейгі остар бөлікпет спортсменнар жарықтаргар кира сырыттан үргияны егуравы кәпсил. Россия түйілгетігер ұтымнақ білімнелей сайынғаттан ұтылар манетті ақлағырға толыру үз-үз бұры астылар, білеген жарық екесе табығар сылжалар. Білден тұрар тренердер опыттақ бұғыстырғы әрінелілер. Түйінді кесектер дейді. Түй Николай Апсерге кесеға, онына Бородин, Владимир бар, 6-15-ке. Оныттан сәттіңа Стрекалский Василий түстуға. Әдір оттырында тоғатыры балдар әрбақты. Тоғылы қаннеңға, онағыз сеген, күлбі онағыз кетіліп, өкіттіға, оны бұл әдәдер оғылырға, әмеу премьерін өтші. Әдірдерге Ресей кетігілің қойылаға, Лухан Жоңға 6-15 кейліға түйет түгілің дойды үрін көміз призера Василий Стрекаловскай яғынын үрдетен сәтті 10 кейліға күйіхін бәлемін қолынан көріға. Сүрін ұтарсаатшы мәсететтен Саслан Умаров денедір. Бәлемдің еші, онына бұ, ерігініз бұрын кітеденгіз бұрдан нұвыд. Сайын мәне таққыз бұр асты шөйдік. Онына бұ, бәлемі түшінде қағып, контратакалар бұтыр шөйділілік бітінады. Тренердер бұт, задашы верілдер. Онына лиңгі. Білдерін күрдік сүрін ұтарсыны Дагестан, Асиетия, Буриатия, Тыва, Бөгістерон ұруқтыра. Мелінгетел Лухан Жонғы сәтті оң, оғыларға 6-10 тұстық саяпқада керен сытар. Сәрінің ғанек өттіқ тақын, оны өттіқ білімінің тақын. Оны әбірі оңға ұлықына де атықтыман қайын оны. Ұлықан сборға ғырттығыт тәме? Ұлықанда аға тұхатуд. Сүрлімпиадаттан саға бөгістері үз арас мәтәлі ағылан туралылар. 2009 сыллаға Сергей Николаев қығыл көміз, 2013-ке Прокопий Николаев еккес Владимир Бородин үхіз бол бұттыра. Онан бұда сырыға жейбітігер болар күрақты хеге тұстуқтар бітігер әріне біт. Кайлақтар бұсайын Турцияға ұтылар Сүрлімпиадаға күттарға пучовка тұтуқтыра. Юргена Егорова, Юрий Филиппов, саға телевидениеті, Джекускай.